Hello guys, tuni Hounia Couple a na kimuto kit tau hitin. Amasapen a hitabang phat pha eipe uva hing jing Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Viewers ho, guys ho, hiche thu hi kahin sei hon ding hi, nahon jong akipat a pat a akichai chan geiya nei vetpi diuvin kitem uvin. Tuin thudonbutna, comment a chun thudonbutna tamtah ahung um tan, hiche donbut lou thei tapon, hiche kahin donbut ding ahin. Bro, kahin don nom chu, na ngainu hi, na kichen masang hon a chu, ipi jeh a lungsetna na kichen ham, na kichenpi ham chule, tua hi na kichen jou hon a, apat a na lungsetna hi masanga sanga sang jo em, nem jo em ole. Ka kichen hon hi, mihem hi nupa kiti chu, i umkhom lai sansa chu kingailu lu jeng ahi. I kikhansot le mihem hi akingaina hi adang jin na. I umkhom lai jing hon sea chu Pathen jal a chu kingailu, kingailu, lunggel jong kihethem, kihethem. Kinahna jong tam, ahivanga chu kiphunna jong tam, ahivanga chu lunggel kihetto, kihetto cheh jeng in na. Hijeh a hi ken, ama hi kalungsetna hi asangin, ama jong kei lungsetna asangin na. Chukit tah le, kahung kichen, kahung kingaidoh hon na hi, Tuibukim lou camp a, Micho Albai ho camp a hi kahung kingaidoh hon ahi. Ama jong camp a hung kei asara kapan a, Tuibukim lou ho kajan le a, ama cha kona chu ama toh kahung kihetna jeh chu aman jong eihin lungset doh a, kei jong kahin lungset doh a chu kahung kingai hon ahi e. Kum ijat nahi hon tam, u teni, anti te, romantic jong hin sei tha hon o. Kei hi, kum 37 kahi tan, nanga kisei. Kei kum 36. Ama kum 36 ahin, ka romantic hon dan chu, camp a pat a kahung kingai, kakingai chai chai hon, camp a pat a hi ama in a che phat hin kalung ase mama jengin. Tulen hotel a khun cha ana don uvin, eikou uvin, eingah uvin ahile. Ken jong kaga che in, kamu mu chun kachop pei in. Kingaina lou, ka kiss le akou a pasal khat pa chu na lunghang kei. Ama chu ama hin adei cha le kilom ahin. Ana lunghang kei. Sei sei e, sei sei e. Le phone a kakihou le. Bang kah le phone a eithapi ji, bang kah le phone hi mun a eikoipi ji ta chu, anaote ho kakol ji, ana u chu phone in tusan pera phone la lhom to kasei ji le. Hiche a kipat a chu aman jong eihin lungset doh, kalungsetna hi ahetdoh them phat na hi aman jong, cha pat a chu hoitah in donbutna, eng eng bol talou, ana hi kaga che a, kakipui e. Boinu toh na kichen hon a hi oimona, oimo louna, kiti aum in na. Ama toh kichen a oimona khatcha jong aumpoi na. Mihem hina chun kihil. Hichun ama toh kichen hon a hi oimona khatcha jong aumpoi. Min jong, mi chun oimo atam na in hijongle, keini vang chu Pathen jal in kaki oimo hon poi. Aman jong sei hen o. Kalungset, aman jong kei ngailut ahi. Keiho nupa hi, hinge kalah lah le chu kakinemna jong um ji, kalunggel kakihetdoh lou ji a chu chu hi jing e keiho a chu. Boinu teni hi mi ijat nahiu vem, hin sei u le. Keiho ucha mi get, kanu toh kapa le mi 10 hi a, numei gup kahi, pasal ni ahi, ale kanao ni in ji anei ta, kei toh thum hita, ale Tuibukim lou hi mi li. Tuibukim sel in mi li. Ale khomu lou hi mi thum. Ale khat hi lunggel hing talou. Lunggel vat. Ti chu hi e keiho insung. Ale tai hi, na kichen hon a chu Evan nu in, ati e. Evan nu in ama em le aphal em, ti e. Evan nu hin, ka kichen hon chu nom lou ahi. Ahivanga ama hi ken kalungset tah behseh phat na chu, Evan nu hi ahet lou kah hi kakipui ahi. Ahet lou kah kakipui le, hou tai hou se na. Ahivanga kicheng ta chu ama lou pa na nei chom talou na. Ahi, tai hi, Evan nu lunglhaina ding chu ipi ham iti ahile, Ken ama hi ka suhlhaset lou ding, ama hi hoi a ka bol phat ding ahi ti chu Evan nu in adei thil dei ahin. Hia chun Evan nun kipana ding chu, amaho kipa jing le Evan nu kipa ding ahin, akah le Evan nu kap ding ahin na. Keima khut a kingam ahitai ti chu kahin seidoh nom e. Boinu toh na ka kingai hen a insung miten ipi drama ada ding ham. Koi ham, amou dinga mitcho albai dei ding. Koima cham lou ding ahi. Eiho na phangan chang kilhen la si hoi kona kilah ding hitam. Ti keima lunggel a um jeh a. Ka inkote ho jong chun amauvin, jah jah na sei uvin. Ka lunghang a le, ta pan a chin sei sei um a le ka kap ding nei ve ka tipi le koima cha jong ngam tapon ka inkolang ka sopi ho. Jeh a chu thipchet a um jing in tua hi ken ama hi, ama lou chu koima um le. Tun vang amaho a le lungset pen ahung pang tauvin, angailu pen ahung pang tauvin. Ka kipah in. Tun ahinkho mandan ho hai tata, ti sei ding ham. Ahin hetthem phat uvin, humu lou ho umchan dan ho ahin hetthem phat uvin, ahin hetthem phat uvin, ama hi ahin lungset tauve, ama hi ahin ngailu tauve. Tun nomtah in ka um khom thei tauve ti ka seidoh nom e. Ka hin doh nom chu aneo a pat a kho ahin mu lou ham. Ole, iti a pat a ahin mu lou ham, hin sei ole. Ka pen a pat chu kho kan mu kum 16 a hi hung kipat a, kum 17, kum 18, kum 19 a hi khatcha kan mu talou. Ka mit ani ni a hi khatcha ka mu talou, operation ka bol vang a hi thei talou. Ka hin doh nom chu, aneo a pat a kho ahin mu lou ham ti chu isei tauvin na. Hoilai mun a um nahi ham. Chule, na hinkho, na gollhang lai hinkho thusim hin sei o. Kei hin ka gollhang lai thusim hi amin a kana mitmo hin, ju a na lop mi, dop la vai jong kana chep, nisa jat jat kana bol in, ju ho jong drink drive ho jong kana hip, na thil jat jat kana bol in. Chu ho hi ken, loi pha dan a kana ngaito, min cha chu, loi pai hon, ta ching kikoppi le le ji le, loi pha tah tah dan a na kingai. I chu, lhagao lam a i gel le, vo henu damul meidil lampi ana hi doh tan ahin. Hichea chun kei jong ka hung kisih in, ken jong hilai a taona mun a kona kisihna ka hin in, counseling a kon in kisemthahna ka hin nei in, Pathen thutah chu, Jesu Pathen akihet jing vangin, athulhung pa sunga anatoh dan pa chu akihet gil lou jeh in koima akimoh pengthah thei pon na. Hoitah thugil tah tah ahung kijahdoh phat chun cha kisemthahna ka nei in, hijeh chun ken jong beri, sikhal ka neh ho jouse Pakai Jesu mina ka hin lelha ahi. Hichu ka hin seidoh nom ahi, ka hinkho lai thusim, ka hinkho thusim chu. U Boinu, nao avop hi avop lou hin sei nati e. Nao ka vop chu, March a hi nao kan vop a, May 11 a chu nao ase ta, chapat a nao ka vop lou lai. Itia nahung kingai ham ham? Sei o le. Ka hung kingai na hi, November date 4 a chu, nikum a chu, Gym FBI a khu, tibukim loukim um a, chi a chu ka hung a, ale, November, December langa chu ka hung kingai a, January a chu ahung a, kei ahung kipui e, ti chu hi. Ka hin doh nom chu ahile, U Boinu toh na kichen masang ham a chu ex ijat na nei em? Ka kichen masang ham a hi ex hi nga, gup, sagi, sagi ka nei in, ka hel chu atam na in, ahinla hoitah ka kingaipi hi mi sagi bou ahin, ahinla amaho chu, ipi ti sei ding ham, tuti tah a kichenpi thei ding hinkho aumdoh pon na, ka ex chu sagi ana hi e. Tengnoupal a la na um kha em? Tengnoupal a ka um e. Tengnoupal langa hi Jamson, Chilima, Jamson, gari Shaktiman driver ni hin ama nung kana jui in, Tengnoupal a, U Levis le U Thangboi gari chu kana jui uvin, amani gari a kona chu driver hung kaidoh kahi, ti chu kahin seidoh nom e, Tengnoupal a chun kum ni ham kana um e. Bro, kahin doh nom chu, nanu le napan sopi umlou ham, het nom um e. Kapa hi achangseh a peng ahin, apenkhompi mi umlou ahin. Hiche satang a khun ahung khanglen in, Changsapi na dungjuiyin, mi samtah in khonung a kanu toh ahung kimuto in, kanu hi haosa te ahin, kanu te mi tam te ahiuvin, tun kapu te ahing kimsel uvin, kapu te ho jong bon ahing kimsel uvin, kapa te ho vang hile mi khat seh ahin, tun kapu te ho lamkai jong acheng dimset uvin, kanu hi tun adam nalai jin, kanu hin sopi hi get lang anei in, kapa hin sopi anei pon, numei jong anei pon, hijeh chun tuin kapa hi, Moreh a 2005 chun eidalha tauvin, tuin kanu toh kei toh kanaopa toh ka u teni bou, la chu, um kahiuvin, keima sopi jong hi, kei puma hi mi li kahiuve, pasal ni numei ni kahi tauve. Pasal khat pa chun, January a chun eidalha tauvin. Tuin kei toh kanaopa toh ka u numei teni, amani toh ka umkhom tauve, ti kaseidoh nom ahi. Haoneo, nasam hi kichel hat le chun, press dom in nate. Kasam hi keiman kahoi nom a kahoi jong ahipon, nei hetthem diu khat chu viewers ho, guys ho, nei hetthem diu khat chu, nu le pa, pi le pu te ho, namu nom lou diu katahsan in, hiche hi mitcho toh kicheng dinga sam hi tahsa jong alom a kilom pon, hiche chun, kei hi kasam kahoi sauna hi, Modikai group a um in, hiche hi Doctor Hegin ahin semdoh ahin. Hiche hi sam a hi, gal imu tah a uva hi kasam u hi kahoi diu ahi, mi 100 lang kaphah u ahitan, sam hoi sese hi. Hi akoi tabang a hoi nom be ma jong ki contact thei u ahi. Gam imu tah a asei uva hi sam hi chet lou ding ahi kahoi ahitan, hiche hi, eini hetthem diuvin, nam ngailutna le, nampi ngailutna jal a ken jong sam hi a kahoi ahi, katha in gal kana kap in, kahot katha kajung kana pandoh in, kalunggel kana podoh in, gal kana kap in tuin, kasam a hi ka gal kap kahin vetsah ahin, hiche hi, ipi jeh ham tia hile, gam imu teng uva hile, kasam u hi kahin chelhah diu ahi, ti chu kaseidoh nom ahi. Sam hi, aha sei u mi natam uvin, sam hi ichan phat jongle kache lou diu ahi, ti chu Pakai mina, ani kitemsa kahi tah jeh uva chu keiho jong sam hi, kachi khat in jong achelhah thei lou ding, kachi khat in jong sam jong khat jong kibat tan thei lou ding, ti chu kiseidoh nom u ahi. Boinu hi ipi jat ham ti nahin dong uvin, tuin, ajat chu hin sei taute le. Kei hi Kom, ale ka umna hi Kangpokpi District, Khongnangpokpi Kom kahi jeh a hi, eipao hoitah a katho thei lou lai hi, viewers ho, tuni chu, kaphung jong chu, Mangte kahi, Lhinsohoi Mangte, kamin tahtah chu Lhinsohoi hi a Mangte hi, chu hi e, kei, kan seina chu. Akipat a pat a kichai chai na ngaipi ho, nachung uva kipa thu kahin phongin, kihoulimnau chu hichan chun hitan tin, mihem hina seikhel seival le Pathen min in kingaidam u hitin, nangho jal a keini jong, hichan kahung gei ahin hin, nachung uva Pathen in phatthei naboh uvin tin, ijakai a Pathen in nalungset jing uvin tin, Pathen in phatthei naboh u hen lang. Na insung tina hin hung kichon hen lang. Methai chang khat cha ve jong le nahung kihoppi u le ti kanom in ahinla. Mihem hina kikalsong jou pon. Na umna chan cheh uva live in bolpi jing ho le, in vetpi jing ho le, in ngailu jing ho. Na Pathen in tamtah in namalsom uvin tin. Pathen in tamtah in phatthei naboh uvin jong le, phatthei bohpa Pathen in, mi ngailutna nu chu ahethem na, nei ngailutna chu Pathen ahethem na in, keini a kona bol thei ima kanei hen pon, hichan chu hin tin, seikhel seival le Pakai min in kingaidam u hitin, viewers ho, guys ho, subscribe, like ho nei bolpi jing ding uvin, channel ni hi kachepi hen ahin, ani tah in, lungset tah in subscriber hi nei ha bolpi ding uvin ti kitem uvin, nu le pa te, pi le pu te, u le nao te ho jouse chunga, kaseinom chu ahile, like, subscribe kiti ho, abonchauva nei ha bolpi jing ding uvin tin, athah beh in thanom tah in bolpi ding uvin tin, Pakai min a kitem uvin, nanaonu, nachanu, i u nu, nalungsetna jal uvin, kei jong kakipah in, nachung uva avel in Pathen phatthei naboh tauhen. Viewers ho nabonchauvin. Bye. Bye.